Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini aku mau cerita tentang batukku dan batuknya. Jadi seperti yang aku ceritain gitu ya. Udah 4 minggu aku, terus dia udah 5 minggu. Sebenarnya batuknya teh hilang timbul gitu. Kalau aku waktu sebelum Kamis minggu kemarin tuh masih batuk-batuk terus, malah tambah parah. Tenggorokan aku sakit. Jadi tapi sakitnya tuh beda-beda, jadi kadang sakitnya teh panas, sakitnya teh geli, sakitnya teh kering gitu, kadang gitu. Dan itu terjadinya teh pada malam hari doang gitu. Kalau siang jarang-jarang batuk, tapi masih batuk gitu. Terus ada muntahnya juga, saking kuatnya batuk gitu ya, sampai muntah. Nah waktu hari Kamis teh aku teh ngambil tes dahak ya, terus alhamdulillahnya teh negatif. Negatif apa gitu, lupa lagi. Nanti ada cuplikannya, gerak lihat dulu. Nomor antrian A53 Nah udah gitu kan negatif itu, terus aku teh periksa lagi kan, masih ada batuk, masih berdahak gitu. Nah udah gitu aku dipanggil pendaftaran, masih batuk kataku teh. Terus ke UGD. Pas udah dipanggil di UGD, oh ini mah harus ke bu dokter. Aku teh ke bu dokter loh ya. Jangan atuh sayang. Aku teh ke bu dokter weh. Udah dari kapannya, udah 3 mingguan. Aku teh malah akhir-akhir ini malah tambah parah. Jadi pas awal mah periksa ke bidan yang di Cianjur, kan kebetulan baru pertama kali batuk itu ke Cianjur, pas di Cianjur. Nah yang kedua di puskesmas. Puskesmas dikasih obat tablet sama. Udah ke puskesmas lagi minggu keduanya teh. Nah itu aku disuruh tes dahak, dikasih obat sirup. Dah terus 1 minggu kemudian hari Kamis aku kan periksa lagi, terus ke dokter disurungin ke dokter. Nah pokoknya mah gitu. Aku gimana aja, takutnya alergi dingin, jadi mandinya pakai air hangat aja. Terus jangan minum es, jangan gorengan dulu, jangan yang manis-manis gitulah. Udah aku pulang dikasih tablet sekarang mah, terus obat mual juga. Tapi alhamdulillah setelah minum obat yang dari dokter itu, dokter umum, alhamdulillah batuknya enggak sesering itu. Tapi kalau sakit dada sampai ke punggung gitu ya, masih ada gitu, malah tambah sakit. Kalau kata aku mah kayak sakitnya tuh sakit kayak pegel gitu, apa salah bantal apa gimana, aku juga gak tahu, nggak ngerti. Nah udah gitu, udah sekarang
udah hari Senin, batuknya udah sedikit lagi, tapi dahaknya udah banyak banget keluarnya, bahkan pilek juga gitu, lewat ingus juga, kayak banyak banget, kayak gampang banget gitu, kayak gitu juga langsung keluar gitu. Aku gak tahu ya apa harus periksa lagi atau enggak, soalnya kan udah mendingan gitu, batuknya teh udah enggak sering itu, terus subuh juga enggak batuknya. Terus kalau Ajwa ini kan pertama kali teh ke RBC klinik gitu, ke klinik, terus ke dua kalinya teh ke bidan yang di Cianjur nih, terus ketiga kalinya teh ke RBC lagi. Nah, hari apa ya, lupa lagi, hari Rabu. Pas Rabu teteh ke RBC, abi Kamislah ke puskesmas. Jadi Rabu tuh dikasih obat teteh. Yang pertama yang ke bidan ke RBC juga dikasih obat apa ya? Lupa lagi. Sirup gitu. Sirup kalau gak salah. Terus yang kedua ke bidan itu sama sirup sama obat tablet tapi yang di rendos gitu ya. Ini melet etesing yang diracik gitu. Nah, yang ketiga ini sama yang diracik sama yang sirup gitu. Nah, sekarang teteh udah hari Seninnya dari Rabu gitu. Sekarang batuknya udah jarang, tapi itu aduh ya Allah, kemarin tuh hari Minggu tuh meler lagi, gimana mau sembuhnya teteh. Emang gak tahu dari aku gitu ya, gak tahu emang dia alergi dingin, jadi kalau diguyur mandinya teh gitu pakai air anget ya, deh itu langsung meler batuk lagi gitu. Kayak aku, kayaknya dia mah alergi dingin gitu, harus di lab terus gitu si teteh gitu, cek si ibu teh. Gak tahu atau aku juga bingung. Nah, ini teh masih baru nih pileknya teh, belum. Gak apa-apa. Berdiri. Nah, jadi Ajwa tuh lagi seneng-senengnya berdiri gitu, kayak pegang-pegang meja gitu. Jadi sering banget jatuh, sering banget kegeledak gitu. Jadi bingung mau dientong-entongin gimana ya kan, biar dia berkembang. Kalau dijagain terus ya gimana, aku kan banyak kerjaan ya gitu. Intinya mah emang katanya mah lagi musim nih batuk pilek teh, makanya aku juga waktu masih tes dahak itu udah ada yang nyimpan si sampel dahaknya teh di kotak yang itu, kotak tempat nyimpen tesnya. Duduk atau saya masuk, lagi aktif-aktifnya buan, nggak boleh. Kalau dilarang itu pasti ngambek gitu. Kayaknya nggak apa-apa ya kalau dia sering kejedot apa gimana kalau dilarang-larang juga kan susah gitu. Udah perkembangan dia emang kayak gitu, tapi sering banget kejedot gitu. Dijagain juga ya, ada masanya dia
gak kejaga gitu kayak barusan. Nah pokoknya intinya mah cepet sembuh untuk aku dan untuk adek Ajwa maksudnya teh. Yang waktu itu waktu minggu berapa gitu, adek juga sama gitu batuk, tapi udah langsung sembuh ya. Aku tuh sembuh sampai apa sih, sampai aku nggak ngejemput suami coba, saking karena batuknya tuh sampai muntah gitu, takut kena debu kena apa gitu. Jadi kayak udahlah jangan dulu cina kata ibu. Ya udah aku teh nggak jemput suami. Jadi ya intinya mah cepet sembuh untuk aku dan juga untuk Ajwa dan juga untuk teman-teman kak, untuk teman-teman juga yang lagi sakit, semoga cepet sembuh ya. Karena aku juga ngerti gitu rasanya teh kayak ya Allah pengen sembuh gitu. Ya video ini sampai di sini aja. Aku nggak liatin obat-obatnya kayak gimana nya, pokoknya mah obat pahit tuhnya, anu pahit anu henteu, bukan aku mah dikasih kapsul sama tablet. Udahlah segitu aja video kali ini. Maaf jarang banget upload ya gitu, aku tuh bingung mau nge-tag videonya teh hari jam berapa gitu. Kalau gini kan susah gitu kalau sama orok ini gitu. Masa aku bentar gitu kayak pusing bukan, tapi kayaknya nggak apa-apa lah ya kalau misalkan nguploadnya sambil jagain teteh kayak gini nih. Ya udah sampai gitu aja. Jangan lupa like kalau suka, komen untuk rekomendasi video selanjutnya, share sebanyak-banyaknya biar teman kalian juga nontonin video aku. Jangan lupa subscribe, nyalain lonceng notifikasi untuk semuanya biar kalau aku upload video baru kalian gak akan ketinggalan. Terima kasih udah nonton sampai habis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.